Suanglah gadiang, hai jambatan gantuang, hoi. Kawek tarantang nan di subarang, raso ka putuih ati jo jantuang. Kalau malintang diambiak urang, baralah bana luluaknyo padi. Tu kalau baluluak padi ko. Assalamualaikum, Kak Tuo. Oh. Jauak lah dulu, Kak Tuo. Waalaikumsalam. Mari ya kau. A nan kau cigok manga, a nan kau cigok manga? Uda Malintang ma nyo, Kak Tuo? Manga kau mancari uda den? Dunsanak den tu den carinyo. Yo, den lah tahu makasuik kau tu. Kalau kau mancari kamari, iko lah, iko lah, masalah, masalah, pasti masalah nan kau cari kamari. Ndak ado nan elok kau mancari uda ko, kau kamari doh. Eh, taraja nah Kak Tuo mah. Asa kamari den itu se den sabuik mah. Tanyo dulu, a mukasuik si Yeni ko kamari mancari dunsanaknyo. Ndak lo salalu dunsanak ko mancari masalah kamari bakunjuang doh, Kak Tuo. Jadi tanyo dulu, Kak Tuo. Ndak cerepet se muncuang bijak Kak Tuo tu doh. Alun jo barubah bijak tu lai. Hah? Alah tahu den tu mah. Dek den kalau kau ko mah, alun takilek dek kau lah takalam. Jadi, alam takambang jadi guru bak kecek urang tu, a nan lah kau lakukan ka den salamo ko, ka itu jo nyo. Mancari Malintang, ujuang-ujuangnyo pitih. Mancari Malintang, ujuang-ujuangnyo masalah. Mancari Malintang, akhirnyo itu juo. Jadi, panek den, kalau kau ka siko, ndak ado kau sabagai tuah, misalnyo kau sabagai adiak ipa dek den tu. Ka siko kau mancari uda kau, kau punyo anak di siko. Punyo anak uda kau di siko. Ah, salah kau baok tenteng-tentengan agak saketek, kok kue agak 1.000 rupiah. Ndak ado doh. Kau ilmu kau jan sabik. Tu nan dikecek ka kau. Kak Tuo, baru tibo baru. Baru sampai ko. Di tangga jo baru, di janjang jo den baru. Suruahlah den masuak dulu, ndak Kak Tuo. Hah? Tagak se den, suruahlah den masuak dulu. Jan kan aia. Masuaklah dulu, suruah baa nyo Kak Tuo. Hah? Ko indak ka masuak ko ka dalam. Karajo den sadang banyak. Kalau masuak ko ka dalam, tu den layani lo kau dulu. Ado nan buek lo minum dulu, ado nan sagalo lo. Bara gulo dek kau kini. Eh, ado ndak ado manggaduah Kak Tuo doh, den mancari dunsanak den ka siko nyo. Ndak ado dunsanak kau tu doh. Dunsanak kau ndak ado doh. Kecek se ka den beko den sampaian. Kak Tuo, ko urusan keluarga den, urusan aden badunsanak. Hah? Ndak bisa diwakil-wakilan doh Kak Tuo. Awaslah Kak Tuo, Mak. Ah, kecek kau, indak urusan den. Jaleh nan maurus uda kau tu aden. Jadi, apo pun kegiatannyo, apo pun keadaannyo, aden harus tahu. Ndak bisa urus. Oi, Kak Tuo. Eh, kakak den tu laki Kak Tuo, tantulah iyo. Kak Tuo nan maben, ndak mungkin lo aden lai doh. Hah? Salamo ko kan aden mabennyo, Mak. Kak Tuo pai lah takana, takana itu, makonyo, ah, ndak, kau baco-baco nan lalu. Bana den baco lah. Zaman dulu tu nan lalu tu bia lalu buka lembaran baru ko lai. Ah, itu cek den, ah. Ah, jadi kini ko ndak masalah dek kau doh. Kini ko nan jaleh, apo pun masalah ko kecek ka den. Oh, masalah pitih, baurusan jo den lu. Oh, masalah pai-pai kama, baurusan jo den lu. Kama jo baurusan jo den, lai ngarati kau tu. Ndak bisa langkah-langkahan den doh. Takok langkahi mayat den doh, baru bisa kau baurusan jo kakak kau tu. Oh, ndak buliah den basobok jo dunsanak den, ndak. Tapi sampai pasan den ko ka Kak Tuo, ah. Lai tahu, mande den, mande Malintang tu sakik kareh tu di rumah tu, ah. Tolong sampaian ketek, di. Mancilangak, mancilangak ajo lai, nak dapek den basobok jo dunsanak den, indak. Tapi, tolong sampaian pasan den ka dunsanak den tu lah. Nak dapek den aia indak lah, suruah masuak den indak lah, pokok sampaian pasan den tu lah. Den pai den Kak Tuo. Kareh paja ko mah. Mande sakik kareh, awak ni kecek ni. Ka iyo tu, sakik kareh, ujuang kan, ah, masalah jo lai. Pitih kalua tu mah, barumpek, apo sagalo jo. Rebung-rebung kecil, enaknya digulai. Tapi kok belum muncul, mana mau dibantai? Mana rebung? Aduh, ciek rabuang digulai dek kapalo lauak tu, ha. Jadi mancari dunsanak den, ndak lo buliah. Disuruah kau mah, kau lah. Oi, ini lewat ka lewat se kawa den sagadang iko ko. Urang maimbau tadi lah. Ko aden ah, hui. Oi, ko aden ah. Tampan. Tampan mah. Eh, sapo saketek lah. Takuik manyapo tampan mah pakai gol. Ni ladiang takuik den tampan. Ladiang ko ndak untuak kau doh. Hah? Aden mancari rabuang, kau manggulai rabuang pakai lauak. Ah, beko kalau masak gulai ko, den antaan ka tampek kau, lai nyo kau gulai rabuang pakai lauak. Ndak nio den doh, ndak nio den doh. Den utak den ko samak, Mpan ah. Samak utak den ko, Mpan ah. Galak tu mah. Kalau samak utak kau tu, ah, nampak dek kau latiang den ko. Yo den rambah den latiang ko. Tapi, Pan. Ndak den sapo den tadi, Pan. Kama kau tu? Eh, den tampek sanak den lah, Da Malintang den tu, ah. Oh, indak tahu kau, indak mambaco koran, cabiak lai jaleh dek kau. Sia se nan pai ka rumah Malintang tu basobok dek bini e. Indak ka basobok doh, indak ka buliah doh nyo tagah ni urang batamu dek laki e, dek bini tu lai jaleh dek kau. Apo lai kau, dunsanak? Eh, Tampan, kalau urang mancari Malintang, jadilah kak tuo tu berang. Ko aden ko dunsanak Malintang ko, adiak kanduang dek Malintang. Apo lo urusan nyo, susah nak bisa den tu. Apo lai kau, dunsanak kanduang, adiak kanduang, makin indak buliah basobok dek Malintang tu dek Mimi tu. Lai jaleh dek kau. Eh, Tampan, madu-adu kecek ko mah. Malintang tu lah makan cirik barandang. Tadi ado di rumah, ndak? Lalok ndak buliah basobok doh. Sia se mancari Malintang, indak buliah basobok dek Mimi ko doh. Oh, patuiklah den tadi, Pan. Aden basikareh masuak ka rumah nak, nyo tunduan aden, Pan. Tapi nampak den sapatu, nampak den tadi. Iyo lai jaleh dek kau. Hah? Kau pai mancari Malintang, pangana Mimi tu pasti ka mintak pitih, pasti ka manyusahan inyo. Mako e, apo lai kaluarganyo, dunsanak e, adiak e, bantuak kau ko ah, basobok duda kau, tu ka mintak pitih, tantu ndak buliah basobok dek. Maklum sajolah kau. Aden itu lo nan kabiasaan kak tuo den tu, Pan. Manga-manga masalah, manga-manga mintak pitih. Indak itu nan den sampaian doh. Aden jaleh amak den sakik kareh ko, Tampan, ndak buliah dek kak tuo tu doh. Hah? Sakik kareh, Dek? Iyo, Dek. Tampan acok sobok jo Malintang tu. Iyolah, pokoknyo sampai ka Lintang tu. Den kecek inyo ko. Kok itu tu, Tampan. Kok sobok di lapau beko, sampai Tampan, yo. Iyo, iyo, iyo. Eh, amak tu sakik, Pan, Pan. Kau nak nyo rabuang ndak? Ndak. Kok gata-gata je. Ah, kau nak nyo, ado nyo, nyo kau. Ado lain. Do! Ori Do! Eh, kama anak den tadi tu? Onde mamanjek ang! Turun ang! Mutan, mutan! Turun ang! Turun ang! Onde, onde mati beko anak den ko ciek, anak bujang den nyo onde. Turun! Ido! Turun! Deh, Ido! Deh, anak den ciek nyo, samata wayang anak den nyo. Mati ang beko dah, siko, siko lalu ah. Do! Oi, Do! Eh, kama ang? Ambiak buten. Deh, Ido! Deh, jan mamanjek-manjek, nak mati beko anak ama, beko ciek ko nyo. Do. Ado nampak apa do? Nak tahu ama ro apa sabulan? Hah? Apo lah bini baru. Bini baru? Yo. Do. Rancak bini, rancak muko do mah. Eh, ang mangecek se ang mah do. Ang sumbarang se ang mah do. Ang sumbarang se ang mah. Beko berang apang tu, beko ang tuduah-tuduah nyo bini baru. Ni tabukti dek ang do? Eh, nampak den deh. Di ma nampak dek ang do? Tadi ma, tadi ma nampak awak. Oh, tadi nak pulang-pulang nyo kama nyo do. Kok nampak dek ang siko? Ini baru. Kok nang kecek ang kama do, nang kecek ang kama do, do di ma nampak dek ang do? Tak ada teh tu nak salah dia. Aneh mati dia lah sabulan nak pulang, tapi nak pulang nyo ka rumah awak do, do. Ba nang imbau apang tu, ang maengak-engak se ang mah. Ai, mintak pitih dia. Ah, tu, bara nyo agiah, eh? 10.000 yo. 10.000, ndeh mandeh. Anak ka dapek ko anak kanduang den. 10.000 ang nyo agiah dek bapak ang nyo. Namo lo ang tarimo? Manga nang suruah pulang apang tadi? Kalau awak tanyo ka ayah deh. Atu, bado. Atau aja. Hah? Sia ko, Pak? Kawan den je, eh. Kawan den je, eh, tu? Tu mangko mah babadak sek dia putih. Wah, mande. Yo, nak. Yo, mande, mande. Tu kan babadak den dang tu. Pagi-pagi den babadak bareh dang. Siang den pai baralek den pakai badak pipa nomor 6 dang mah. Barang siang amang kecek nak babadak. Apa tu nak ngaji malanjo ka den tu? Aku bali badak maha dang. Ang mambela apak ang mah. Deh, kok baa tajadi jo amak uda den deh, kok ndak ka marabo gadang ni den. Den ndak tahu maso itu masalah sona tadi den. Pasal den mah. Alah caro. Oi, Mi. Mi. Eh. Da. Ribuik-ribuik tadanga Uda tadi mah. Sia kamari tadi tu? Si Eni, Da. Inyo yang heboh-heboh, Da. Ndak ado awak ingin heboh-heboh, Da. Inyo ka masuak, Da, Da. Mau Daden, mau Daden, mau Daden. Awak sadang manyapu, cak awak kan giko awak sapu lah dulu, beko awak suruah nyanyi, itu tujuan awak, Da. Tapi rabo bantuak itu se, awak nan salah, beko awak nan salah, Uda wasek, awak nan salah. Kau ndak barubah, kau ndak barubah, itu sudahnyo. Yo, kan ribuik-ribuik di siko tadi tadanga dek ambo. Jadi, mandanga ambo nan nyo sabuik kamari, sia nan sakik. Kau cak kau kecek tu tarang ka ambo, jan prasangko buruak jo kau ka adiak ambo tu. Iyo, dek Uda. Oh, inyo mangaban ndak langsuang mangaban dek Uda doh. Ah, tu nyo kecekan. Oh, mande den sakik, caknyo. Awak nyo babaga dek Uda. Jadi, oh, amak sakik tu ah. Lah jaleh adiak ambo kamari mangecek maso urang gaek ambo sakik. Ah, ndak buliah dek kau tu. Ah, ribuik kau. Sagalo macam ajo kau sabuik. Ndak buliah batamu jo ambo dek kau tu. Alah ado utak kau tu. Iyo Uda, ambo ndak tahu maso mande sakik doh. Biasonyo si Eni tu kamari, mintak pitih lah. Anu iko lah, ujuang-ujuang pitih, ujuang pitih. Tu yo mo suruah nyo pai, kiro amak sakik, yo. Iyo, kau prasangka buruak kau tu taba bana, taba bana, taba lo pado pipi kau ko. Prasangka buruak kau tu. Saketek adiak ambo kamari mintak pitih, saketek-saketek kaluarga ambo kamari mintak pitih, kecek kau. Ndak salalu lo kaluarga ambo mintak pitih kamari tu doh. Aku ni contoh yo. Lah jaleh dek kau urang gaek ambo sakik jo kaban dek adiak ambo kamari. Ado dapek basobok jo ambo, lah ado utak kau tu. Ah, di kini kau wajar ndak ambo tu. Kau mah tak itu mangecek kau. Asa mangecek ambo kau lari. Nak ijak ambo kau marintak. Sagalo macam. Ndak ado aka kau, kau kiro aka kau mah. Malintang, Malintang. Aden asa mancaliak Malintang ah. Ndak litak den doh. Letoi den. Ah, kolah. Alai picayo, Tampan. Ah. Dari tahun ka tahun, dari bulan ka bulan, dari tahun ka tahun, ah, bini ambo ko mancari masalah sajo jo kaluarga ambo. Saluruah, eh. Jadi masalah saluruah. Makonyo cari bini bukan tukang cari masalah. Cari bini tu, cari bini nan penyayang. Bukan bini bamasalah cari. Kalau dulu lah penyayang dulu. Ah. Ah, kini lah barubah sajo. Ah. Kini cari masalah se. Ado-ado se masalah. Kapatang ko nan padek nan Tampan. Baru-baru bana tu, ah. Ah. 3 hari ko baru, ah. Ah. Maso adiak ambo Yeni ka rumah mancari ambo, mangaban, maso urang gaek ambo sakik. Ndak dapek sobok di ambo, jo ambo di bini ambo. Ndak kalera kaca bini ambo. Ui, Malintang. Namonyo awak badunsanak, ya. Malintang iyo babini. Ya, artinyo Malintang mambangun sebuah keluarga. Dunsanak Malintang juga adalah sebuah keluarga. Iyo. Jadi, jan sampai awak memutuskan silaturahmi. Kecekan ka bini Malintang tu, manga dunsanak, adik, kakak, urang se batamu ka rumah awak, itu maantaan rasaki tu mah. Artinyo, sia nan basilaturahmi, artinyo maantaan rasaki. Iko Lai ambo kecekan ka bini ambo takah itu. Ndak talok diaja doh. Nampak tu? Ndak talok nak namo diaja. Kecek ambo, kalau lah keluarga ambo, berarti keluarga kau tu mah. Ah, ah. Kalau keluarga kau tu lah keluarga ambo tu mah. Iya, iya. Kecek ambo. Ah. Di inyo indak, inyo prasangka buruak ko taba bana. Anggapannyo keluarga ambo tu ka mancari ambo tu mintak pitih. Mintak, mintak pitih, mintak, mintak pitih. Ah. Apo lai keluarga ambo tu indak mambawo ka saketek ka rumahnyo tu. Ah, tambah manggulo ati tu mah. Ciek pertanyaan den do Malintang. Untuk Malintang kunyah-kunyah, untuk Malintang kana-kana. Ha. Andaikan bini Malintang tu indak ado lai. Di satu sisi, Malintang lah mamutuihkan silaturahmi do adik, do kakak, do dunsanak. Kama Malintang ka madok lai. Kini untuang dek ambo saketek sajo nyo, Pan. Tahu bana dunsanak ambo tu maso sifat bini ambo tu takah itu. Itu untuang ambo kini tu nyo. Tapi ado saran ambo ka Tampan ciek. Ah. Dek Tampan lai bakawan jo bini ambo tu, dek lai ado juo raso badunsanak, eh. Ah. Aman Tampan tolong lo mangecekan ka inyo, baa nyo kiro-kiro maaja nyo. Oi, Malintang, daripado den mangecek di bini Malintang tu, rancak den mangecek di urang gilo nan ilia mudiak di jalan tu, ah. Nyambuang je lai, daripado bini Malintang. Jan, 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 jan.